D awal akka ad iyi-d-tiniḍ a Ɛebdelqader? Ha? Ayen akk i xedmeɣ fell-ak d wayen i la xeddmeɣ ɣef laǧal-ik, rẓiɣ-ak ifadden-ik. Nekk bɣiɣ ad k-ɛawneɣ a Ɛebdelqader, ad k-yehdu Rebbi. Bɣiɣ ad k-id-ssufɣeɣ seg yir brid-agi teṭṭfeḍ. Meɛna keččini waqila yeɛǧeb-ak, ha? Teggumaḍ ad d-terreḍ aḍar ar deffir. Tɛiwneḍ-iyi. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Acḥal iberdan i m-ttḥawateɣ i wakken ad s-tiniḍ i baba-m ad yerr di tkubbanit-is. Meɛna kemmini, walu. Xaṭi. Acu kan ḥbes. Fiḥel, ur kem-ḥwaǧeɣ la kemm, la baba-m. Tura sɛiɣ lxedma-inu, sɛiɣ les affaires-inu. Les affaires-nni n deg yiḍ, neɣ? Les affaires-nni k-id-yewwin di lḥebs, ar tid-nni tuɣaleḍ? Kemmini ulac acu kem-yecqan. Ḥṣiɣ d acu ara xedmeɣ. D waki d awal-ik aneggaru, Ɛebdelqader? D waki d awal aneggaru. Yella wacu yellan daɣen nniḍen? Axaṭer ɛyiɣ. Nekk aql-i ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ ad ẓreɣ yemma. Ara ḥṣiɣ, iban. Mi d-walaɣ ṣṣak-nnem s usebbaḍ-agi, ḥṣiɣ ar din ara terreḍ. Acu kan nekkini, ur m-d-nniɣ ara aniɣer ad truḥeḍ. Kečč mačči am nekk. Justement, nekkini mačči am kemm. D ṣṣeḥ. Ur tettu ara ttsellim ɣef xalti Taseɛdit. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ s axxam-nneɣ. Ruḥ, awer d-tezziḍ. Annect-a ttqellibeɣ nekkini. Tura tfehmeḍ iman-im. Sliɣ tekfiḍ la promotion a Si Bacir. Mebruk fell-ak. Wellah ak ferḥeɣ aṭas, aṭas. Tasaɛdit tamerbuḥt. I tezmert-ik ula d kečč. Acu i tenniḍ? Ɣef wacu? Ɣef yiwen ccɣel akkenni ay yeffɣen fell-i, u ad yeffeɣ fell-ak. Bɣiɣ ad taɣeḍ. Amek? Am akka i k-d-nniɣ. Ad aɣeɣ akk ixxamen i tebniḍ, u ad tawiḍ idrimen-ik imalen. Duru ur ttxaṣṣa ara. Akka ma tenwiḍ ad txedmeḍ apruji nniḍen, ad tesɛuḍ s wacu ara tqableḍ. Acu i tenniḍ? D lmuḥal a Ɛmer-agi. Ur zmireɣ ara. Llan yemdanen i d-ifkan aɣrum. Llan wid i k-ixellṣen ixxamen-nsen ɣef tikkelt. Ih, d lmuḥal. Ur zmireɣ ara a Ɛmer-agi. Ayen a Si Bacir, yeshel lḥal. Keččini d argaz lɛali, ttqadaren-k akk medden, u d bab n wawal. Ma yella rnan aseggas neɣ sin, ulac uɣilif, cukkeɣ ad ṣebren fell-ak. Akcam. Smeḥt-iyi kan, Si Bacir. Smaḥ, kcem, kcem. Tanemmirt. Smeḥ-iyi kan a Ɛmer. Aqcic-a la tettṛaju akk ṣṣbeḥ. Yak. Xemmem mliḥ ɣef wacu i k-d-nniɣ, ah? Ihi, ɛǧeb-ak lḥal? Bien, Allah ibarek. Ulac acu ad d-iniɣ. Ncallah ad trebḥeḍ fell-aneɣ. Ncallah. Ma nerbeḥ fell-ak. Mmekti-d kan isem-ik? Kamal. Kamal. Muqel a Kamal. Axxam-a ḥseb-it d axxam-ik. Am rrezq-ik. Nekk aql-in dayi am baba-k. Ayen i teḥwaǧeḍ, ya da ya deg berra, aql-aɣ da. K-ibarek Rebbi a Si Lbacir. K-iɛuzz Rebbi, ncallah. Ini-yi-d. Tura tzemreḍ ad tkecmeḍ s axxam. Azekka ma yella teẓriḍ tzemreḍ ad d-taseḍ, ad nebdu lxedma. Ncallah, ma tebɣiḍ si tura, Si Lbacir. Tebɣiḍ ad ndimari tura? Akka, aǧi-tt ar azekka. Allah ibarek. Akka. K-ibarek Rebbi. Tanemmirt-ik. Allô? Azul a Dda Ɛmer. Amek? Ad nemlil ass-a neɣ ala? Ih, ad nemlil. Ad d-tafeḍ di l'hôtel. Aya, ṣaḥ. Nerbeḥ. Ayhuh! Aziɣen iruḥ lḥal. Ad k-id-jemɛeɣ. Ttuɣ kan, amek? Subḥanak Llah lɛaḍim. Ulac. Yiwet. Azul a Dda Ɛmer. Aql-i usiɣ-d. Yella wacu yellan? Yusef, teẓriḍ ayen i rriɣ deg-k laman? Eǧǧ-iyi ad d-fakeɣ. Aṭas n lɛibad i yellan, mačči ḥaca kečč. Meɛna d keččini i xtareɣ. Teẓriḍ ayɣer? Axaṭer tcewwleḍ-iyi aṭas. Am nekkini i tgiḍ. Tfehmeḍ? Nekki deg-k swaswa. Ẓriɣ ma tefkeḍ awal, ur tettuɣaleḍ ara deg-s. Ẓriɣ d acu mi tzemreḍ. Ẓriɣ d acu mi tettxemmimeḍ. Usan-d i la tedduɣ. Nekk yid-k a Yusef kifkif. I tessurfeḍ a Dda Ɛmer, meɛna ur fhimeɣ ara d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ayen? Yella kra i k-xedmeɣ? Neɣ acu tesliḍ fell-i? Ini-yi-d. Yella wayen i k-ixuṣṣen yid-i? Teẓriḍ belli ḥesbeɣ-k am mmi? Ad t-ixzu Rebbi cciṭan a Dda Ɛmer. Tajmilt-ik d tameqqrant. Ula d nekk daɣen kifkif. Ihi d acu-t lleɛb-agi ajdid i d-tesnulfaḍ taggara-agi? N wacu n lleɛb? Ihi tessamenḍ-iyi. Tenniḍ-iyi-d ssneɣ Ɛebdelqader akken ilaq. Tenniḍ-iyi-d ulac acu ara tagadeḍ seg-s. Tenniḍ-iyi-d d bab n laman. Ha? Acḥal ayagi tura? Si ssmana aql-aɣ qrib ad nelḥeq aseggas. Ur d-iban netta, ur d-tban sselɛa. Acu i lmeɛna-s wannect-a? A Dda Ɛmer, ad truẓeḍ aqerru-k. Werɛad kan i s-yufa abrid d aya. Kečč i triḍ deg-i laman, win d ccɣel-iw. Ɣas thenni. D nekk ara k-d-irren s lexber deg wussan-agi. Teẓriḍ amek ara nexdem? Ad k-rnuɣ kra n wussan. D aya. Ma ur d-tban ara sselɛa, terwi fell-ak a Yusef. Nnan-d ad truẓeḍ aqerru-k. Ttkel fell-i. Ad nwali. Yeffer-itt deffir la commode, din i tt-ufiɣ. Armi d tura i fehmeɣ amek i yesɛa s wacu la yettɛic acḥal aya. Twalaḍ? Samya, wagi d netta, ɣur-m anda i tettruḥeḍ ad tfetḥeḍ tawwurt. Ya ad ǧǧeɣ ad isker yemma, neɣ ad yerẓ tawwurt. Am din yeqqim dagi ad ẓreɣ acu yebɣa. Iban d acu yebɣa, uɣal-d! Aql-iyi! Aql-iyi da! S leɛqel-ik! Anda-tt? Aniwer? Anda i tella? Anda tessneḍ? Nadia! Anda teffer iman-is? Nadia! Nadia! Mačči di lqahwa i tella, s leɛqel-ik! Cct! Mačči d-im i d-dhiɣ. Ttqellibeɣ ɣef tmeṭṭut-iw, mačči k-id-im. Di leɛnaya Sidi Rebbi, tixer-iyi. Neɣ ma ulac ass-agi, ad xedmeɣ axeṣṣar deg uxxam-agi. Err iman-ik! Nadia! Nadia! D acu, d acu? U lxir, ncallah, s leɛqel-ik. D acu? D acu i yeḍran? D acu tebɣiḍ? Aql-i da, d acu? Yerbeḥ, imi teggadeḍ ara, tṣebbeḍ ar ɣur-i, ur teffireḍ ara di la chambre, ça va. Acu ay ugadeɣ ahat d kečč? Waki zik, ma ur cukkeɣ ara. Bon, ruḥ awi-d laman a medden. Acu n lamana? Yella wasmi i teǧǧiḍ lḥaǧa i wakken ad d-taseḍ ass-a i d-tiniḍ efk-iyi-tt-id? Ḥṣiɣ d acu n lamana. Berka tmesxir ara, ruḥ awi-tt-id. Tzemreḍ ad yi-d-tfehmeḍ d acu tebɣiḍ? Ad tendemmeḍ. Ruḥ awi-d lamana a medden neɣ ad tendemmeḍ. Bezzaf fell-ak, tettḥecmiḍ ɣef iman-ik. Kemmini ṭṭef imi-m, mačči yid-m i d-lhiɣ. La ttmeslayeɣ akk d tmeṭṭut-iw, kemmini ulac acu kem-yecqan. I kemm tura, teggummaḍ ad kem-id-yehdu Rebbi? Tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ d acu tebɣiḍ, axaṭer ur fhimeɣ ara. A Nadia, a Nadia, di leɛnaya n Sidi Rebbi, lamana-agi i tewwiḍ mačči inu, mačči d agla-w, n medden, ilaq ad tt-rreɣ i bab-is. Apuh a lmumnin, ad k-qqareɣ sefhem-iyi-d d acu teḥwaǧeḍ ar ɣur-i. Ṣafi ur teẓriḍ ara d acu. Ur ẓriɣ ara, ih. Ulac aɣbel. Ulac uɣilif. Nekkini tura ad ruḥeɣ. Meɛna kemmini, ilaq ad txemmeḍ. Xemmem deg-s mliḥ mliḥ. Xemmem. Ur tuɣaleḍ. Steɛṛfeɣ yes-m. Tagi d Nadia. Samiya, ugadeɣ acu ixeddem, ugadeɣ. Tugadeḍ? Kalmi iman-ik a Ɛebdelqader, kalmi iman-ik. Nettat teḥṣa kulci, teḥṣa anda yella kulci, teḥṣa. Nettat ad tettlaɛab fell-i. Meɛna maɛlic. Meɛna maɛlic a Nadia. Ad tezziḍ arma d afus-agi. Xas ur ttugad ara. Tanemmirt. Ass-a d kečč ad tt-ixellṣen, ah? Ah, kan tura ass-agi mačči kul ass. D acu? Lukan mačči d lebɣi, mačči ḥaca lqahwa ara txellṣeḍ. Awa xaṭi, ad k-d-zluɣ azger. Ayɣer ala? Ad tezluḍ azger, ad txedmeḍ lweɛda akken i xeddmen wiyaḍ. Ayɣer, ani zzwaǧ i zewǧeɣ? Akka sew lqahwa nekk susmeɣ. Aql-ik d l'architecte tura. Qrib ad tuɣaleḍ d amerkanti. Teẓriḍ a Kamal, amar ad tzewǧeḍ, 10 izgaren ara tezluḍ. Acu k-yuɣen? Ulac. Ɣef acu tettxemmimeḍ ihi? Wellah ma ẓriɣ. Nekk ẓriɣ. Muqel a Kamal. Ḥess-iyi-d akken ilaq lḥal. Tura aql-ik lḥemdullah, ifreǧ-d Rebbi fell-ak. Ruḥ uqbel ad k-ifat lḥal. Ass-a mačči ar ɣur-i tella. Xedmeɣ lɣelḍa ayen ur zmireɣ ara akk ad t-ṣeggmeɣ. Teẓriḍ a Yusef? Ass-agi d ass akk i yeɛzizen fell-i. Twalaḍ mi d-ffɣeɣ seg yillin ass n lxedma? Dinna i faqeɣ belli kulci xeṣreɣ-t. Fehmeɣ-k. D acu a Kamal, ar ɣur-k i d-teggra tura. Kečč d Nura, temyussanem mliḥ. Mačči d ayen iweɛren fell-awen. Ttut ayen iɛeddan. Mačči d aɣbel wagi. Dɣa anda yella uɣbel? Acu n wudem s wacu ttqableɣ? Wagi daɣen. I keččini acu k-yuɣen akka? Aha, aha. Aha, sew lqahwi-nneɣ, umbeɛd Rebbi ad d-ixdem ttawil. Lḥal-ak ur yi-teɛǧib ara, ay amɣar. Siwleɣ i Nura. Anef-as i teqcict di ccɣel-is. Ur yuɣ wara. Amek akka? Muqel kan, leɛḍam-ik d tisemmaḍin, aqadum-ik atan d awraɣ, liḥala-k attan la tettzidi. Ay amɣar, ur zmireɣ ara ad k-ǧǧeɣ akka, amek? Amɣar, anef-as i teqcict. Ad yuɣal ad iɛeddi. Ad iɛeddi. Ula mi yewweḍ liḥala-k akkagi, aqerruy-ik mazal-it yeqqur, tugiḍ ad yi-tesleḍ i lehdur-iw. Ax, meqqar sew ciṭ n waman, ax. Sew, sew ciṭ n waman, sew. Ha, aṭ. Dayen. Dayen. Wi s-yennan Nadia ad tuɣal akka? Tizimert tuɣal d tuccent. Tessaweḍ tettarraḍ-iyi-d ameslay. Iserreḥ yiles-i. Tḥesbeḍ iman-im d acu-kem? Tessawḍeḍ armi tettqellibeḍ ad tleɛbeḍ s Ɛebdelqader. Lɛeb a Nadia, lɛeb. Yella kra teḥwaǧeḍ ad m-t-id-awiɣ? Ḍaf, ruḥ daɣen kemmini. Sɛiɣ ccɣel, tura ad d-uɣaleɣ. Amek ay teǧǧiḍ weḥd-i lukan ad d-yuɣal uderwic-nni? Ma yuɣal-d tsuɣ-d fell-as am zgelli-na, hani mazal tugdi? Way xti, mačči d tugdi, nugad ɣef yemma attan tehlek, lukan ad isel baba terwi fell-aɣ. Muqel, aql-i ad ruḥeɣ, ḥader ɣef yemma. Ack-itt lqahwa. Tagi d la spécialité n Faṭima tameddakelt-iw. Tura ad nuɣal ar wayen i ɣ-yecqan. Nniɣ-am-d ur ttlum ara a Nura weltma. Ḥala nekk yid-m di sin i yeẓran liḥala-s. A Yusef, ayen akka i k-d-nniɣ, ulac wi t-id-yeḥkan. D ayen slan imeẓẓuɣen-iw, i walant wallen-iw. D ayen illan, lameɛna ayen ur teḥsiḍ ara d acu-tt ssebba. Ayen twalaḍ, mačči d ayen i tǧehleḍ. Umneɣ-k. I wannect-nni i d-yenna ass-nni? I teqsiṭ-agi n Faḍila, amek ad tt-tefruḍ? Tamacahut-iw ur sliɣ ara. D tidet, ayen akka i d-ḥekkuɣ. Ma ur yi-tumineḍ ara, attan zdat-k, seqsi-tt. Tameṭṭut-agi tekreh-iyi, ɣef ɛla ǧal-is. Seg wasmi i d-tekcem ɣer lbiru-agi, amer tettaf ur yi-tettwali ara. Nekki wehmeɣ ɣef wacu. Ziɣen ɣef annect-a. Tagi d tikkelt tamezwarut ara s-sleɣ. Wagi mačči d Kamal i ssneɣ i f i d-thedreḍ. D wagi d Kamal. Ur tessineḍ, ur ssineɣ. Ad am-iniɣ ṣṣeḥ, nekk ur yumineɣ ara Kamal akka i iga. Kemm tessneḍ-t, nekk ssneɣ-t. Dagi yella d acu yellan deffir wannect-a. Mačči d ayen ara m-iɛerqen i kemm neɣ i nekk. Ur ttɣawal ara kan. Xemmem, u ad tafeḍ belli ur skaddbeɣ ara. Nekkini ulac acu i s-xedmeɣ akken i yi-yexdem akka. Ulac deg wacu i ɣelṭeɣ yid-s. Tura tufiḍ-iyi-d ad ttxemmimeɣ amek ara xedmeɣ. Ur ttqelliq ara iman-im. Mačči deg ufettus-iw i yella waya. Eǧǧ lweqt ad iɛeddi, ad ibeddel lḥal. Syin akkin kullec ad d-iban. Nekk d acu xedmeɣ? D acu d ddnub-iw? A Nura a weltma, anef. Wagi d ccɣel-iw. Lexber sɣur-i. Nekk ur qebbleɣ ara ad truḥ lɛecra i yellan gar-awen kan akka, deg waḍu, mebla ssebba. D acu ara m-iniɣ? Xdem ccɣel-im am wakken ur d-iḍri wayra. Ur ttqelliq ara. Nniɣ-am d nekk ara iḍebbren s waya. Tura ad iyi-tsamḥeḍ, nekk ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Yerna ur kem-ttɛeṭṭileɣ ara ɣef ccɣel-im. Ṣaḥḥit a gma Yusef. Ulac uɣilif. Semmeḥ-iyi kan di leɛnaya-k. Ulac uɣilif. Kamal d ameddakel, am gma. Kemmi ḥala lxir i sliɣ fell-am. Ula d nekk kif kif. Ǧǧiɣ-am lehna. Ḥawi tayeḍ. Ṣaḥa Ɛebdelqader. Ahla Yusef. Ça va? Amek tettiliḍ? I kečč? Labas, bxir. La, akken kan i d-walaɣ la moto-yagi ttmeyyizeɣ. Nniɣ-as, tagi d la moto n Yusef, wala amek? Aw, ma yella kra i k-yettruḥun i kečč? Awa, ulac. Ih. Acu akka i k-id-yewwin ɣer daki? Lbiznas yettawi yal amkan. U kečč, acu k-id-yewwin ar dayi? Nekkini usiɣ-d ar notaire akina, mazal rendez-vous d-yelḥiq ara. Ufiɣ ala amkan anda ad gareɣ din. Ruḥeɣ ad gareɣ da akka, ttraǧuɣ ad yi-d-siwlen. D aya. Yelha. Ad nemẓer ticki. Ar ticki, ih. Akka.